Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara Muhammad bin Ishaq sareng Syekh Muhammad bin Ishaq parantos nutur bahwa setelah Nabi Isa alaihi salam diangkat ka langit ku Allah ninggalkeun bangsa Hawariyun, maka kaum Hawariyun tersebut disiksa ku bangsa Yahudi. Disiksana kumaha? Fasad masuhum wa adabuhum, aya nu dipoe tengah-tengah poe dipanaskeun, disiksa, dipukul, pokokna ku warna-warni siksaan. Maka ketika terjadi penyiksaan tersebut, akhirnya kabar tersebut sampai ke Raja Romawi. Kaleresan kerajaan bangsa Yahudi itu aya dina bawahan kerajaan bangsa Romawi. Akhirnya Raja Romawi mendengar bahwa kaum Hawariyun disiksa oleh bangsa Yahudi. Raja Romawi mengutus putusan untuk menjemput bangsa Hawariyun dan membebaskan mereka dari siksaan bangsa Yahudi. Akhirnya berangkat utusan dari Raja Romawi, fantaza'ahum min aidihim. Betul, begitu sampai mereka ke Baitul Muqaddas, bangsa Hawariyun menuju disiksa, akhirnya dicabut ku prajurit-prajurit bangsa Romawi. Dicabut paksa, intizar, dicabut paksa dari tangan-tangan bangsa Yahudi. Setelah bangsa Hawariyun selamat dari siksaan bangsa Yahudi dan diserahkan kepada Raja Romawi, maka Raja Romawi bertanya kepada bangsa Hawariyun dari masalah Nabi Isa. Fa'akhbaruhu, maka mereka pun memberitahukan kabar bahwa sesungguhnya Nabi Isa telah diangkat oleh Allah ke langit, dan yang dipanjar tersebut adalah Syibhu Isa. Fataba'ahum ala dinihim, bahkan pada waktu itu Raja Romawi mengikuti agama bangsa Hawariyun, yaitu agama Nabi Isa alaihi salam. Maka Raja Romawi menyelamatkan orang yang disalib, tapi disamarkan, sengaja disamarkan orang tersebut. Wa akhadal fasbar, bahkan salibanana dicandak disimpan ku Raja Romawi. Wa akroma, dimuliakan ku Raja Romawi, disimpan. Setelah itu Raja Romawi ngerasa geram karena Bani Israel tidak mau iman kepada Nabi Isa, bahkan nyalip sok sangkaan maranena itu Nabi Isa. Maka akhirnya Raja Romawi pun menyerang, merangan Bani Israel habis-habisan. Wa qatala minhum khalqan adiman, sampai-sampai Raja Romawi membunuh bangsa Israel, Bani Israel, sampai banyak orang-orang yang terbunuh. Maka setelah kejadian itu dan Raja Romawi masuk ke dalam agama Nasrani, mulai jelas agama Nasrani menyebar ke seluruh pelosok negeri, khususnya di daerah Romawi. Siapa raja tersebut? Raja tersebut namanya Raja Tobaris. Raja Tobaris, raja yang masuk agama Nasrani pada waktu itu, namun beliau belum berani untuk memperlihatkan kenasroniannya karena di Romawi tak acan tenar agama Nasrani. Setelah wafat beliau, maka digantikan rajanya oleh raja yang bernama Raja Maltis. Nah, pada waktu Raja Maltis kira-kira 40 tahun setelah Nabi Isa diangkat ke langit, Raja Maltis merangan Baitul
Muqaddas tahap kedua setelah Raja Tawaris bahkan lebih sadis dari ieu. Dihancurkan habis-habisan Baitul Muqaddas ku Raja Maltis sampai lam yatruk hajaron alal hajar, rata kabeh di Baitul Muqaddas sakabehna rata sampai teu aya mungkal hiji ge nu numpang tina mungkal sejen artosna sampai rata imam. Di bumi hanguskan ku Raja Maltis. Wah, pada waktu itu Bani Israel, bangsa Yahudi kocar kacir mulai lalu 4 kasadaya penjuru negeri, termasuk pada waktu itu asal muasal aya Bani Quraidah sareng Bani Nadir anu nicingan di kota Madinah awalna itu di zaman raja tersebut untuk menyelamatkan diri. Seperti lamun di urang mah kapungkur ke zaman Belanda seueur anu nyalametkeun kaleuweung, bahkan aya anu sampai dikirim ke daerah Amerika, ke daerah Eropa, tapi da urang Jawa di ditu nage angger bahasana Jawa, budayana angger Jawa, itu daerah Amerika. Atau ketika terjadi zaman riweuh tahun 87 Pak, itu kan seueur urang bangbayang anu kaluar aya anu ka Cianjur, akhirna tolok we di Cianjur. Itu awal asal muasal. Kalau saja tidak terjadi kejadian seperti itu, maka mungkin di Bangbayang moal bakal aya nu ka daerah Cianjur, tapi karena ku aya riweuhna tahun 77 jeung sajabana jadi aya nu cicing di ditu. Itu asal muasal. Nah, seperti Bani Nadir, Bani Quraidah, fahada kulluhu, dihancurkannya Bani Israel bangsa Yahudi oleh Raja Maltis. Ini adalah merupakan balasan dari Allah karena mereka mendustakan Nabi Isa alaihi salam, bahkan mereka bermaksud membunuh Nabi Isa alaihi salam. Summa ilayya marji'ukum, pada akhirnya bahwa kita semua akan kembali kepada Allah. Kum khitab di dia pikeun Nabi Isa, jalma nu iman, jalma nu kufur. Summa ilayya marji'ukum, semua orang yang iman ke Nabi Isa ataupun yang tidak iman, ya sadayana bakal balik ka kuring ceuk Allah. Fa'ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Dan ketika manusia sudah kembali kepada Allah, maka Allah bakal ngahukuman ka jalma-jalma anu parabutan berbeda pendapat dalam masalah agama. Siapa yang benar, siapa yang salah, engke bakal dihukuman ku Allah. Fa ammal ladzina kafaru fa'u'adzibuhum adzaban syadidan fid dunya, dan orang-orang yang kufur tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka aku menyiksa mereka, kata Allah, dengan siksaan yang sangat berat di dunia. Bangsa Yahudi karena teu iman ka Nabi Isa disiksa ku Allah kalawan siksaan anu berat, bilokot di perang setiap tahun, wasabi, bahkan di penjara, wal jizyati, ketika bisa amanah ge kudu bayar pajak ka jalma-jalma nu iman, wa zillati oge dihinakeun seperti bangsa Yahudi anu ngarongrong ka Kanjeng Nabi nu aya di kota Madinah. Mangga maranehna cicing di kota Madinah tapi kudu bayar jizyat atau upeti atau pajak. Wal akhirati oge bakal disiksa ku Allah di akhirat, binnar, kalawan api neraka, wa ma lahum min nasir. Dan ketika Allah sudah menyiksa orang-orang yang kufur, maka tidak akan ada satu kekuatan pun yang mampu untuk menolong mereka, untuk mencegah mereka agar mereka tidak mendapatkan siksa dari Allah.
yen Allah tos nyiksa moal bakal aya hiji kekuatan anu mampu nahan tina siksaan Allah sareng moal bakal aya nu mampu nulungan ka jalma nu meunang siksaan ti Allah yen jalma tersebut jalma kafir. Beda sareng jalma mukmin. Wa malahum min nasirin teh fa amal ladina kafaru. Wa ammal ladina amanu, adapun orang-orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada kitabnya Allah, beriman kepada Nabi Isa, beriman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke sanes hanya mung iman. Tapi aya pengamalan tina imana wa amilus sholihat. Oke maranehna sok migawe kana amal-amal hati. Bima bainahum wa baina rabbihim, ngamal hade ngajaga amalan antara hak manusia sareng Allah, hubungan manusia sareng Allah atau hubungan manusia sareng manusia, maka fayuwafiyahum ujurahum, Allah bakal nyumponan kamaranehna ganjaran-ganjaran jalma-jalma iman, bakal disampurnakeun ganjaran amalna kalawan difasihan balasan di surga anu langkung sampurna tibatan amalna. Wallahu la yuhibbud dhalimin. Allah teresep ka jalma-jalma nu zalim. Dalam arti Allah teresep ka jalma zalim teh Allah moal bakal mere rahmat ka jalma nu zalim. Allah moal bakal ngadatangkeun kahadean ka jalma musyrik. Karena efek tina Allah teresep teh itu efekna moal meunang rahmat, moal kenging kahadean di Allah. Wa qara'a Hafiz Imam Hafiz nampi ti Imam Hasim dina maca fayuwafihim nganggo niyat. Tapi walaupun imam-imam nu sanes nganggo nun panuwafiyah. Dzalika natluhu 'alaika minal ayati wa dzikril hakim. Tah ieu teh aya anu didatangkeun ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan sejarah Nabi Isa. Dzalika natluhu 'alaika. Inilah kata Allah, Muhammad, cerita Nabi Isa yang telah aku bacakan kepadamu lewat malaikat Jibril. Minal ayat, dari ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran, wa dzikril hakim. Sareng Al-Quran adalah pepeling anu jelas pinuh ku hikmah. Ayat yuntaqu bil hikmah, bahwa Quran perkara nu diucapkeun kalawan hikmah sesuai sareng fakta. Moal aya cariosan dina Al-Quran anu kaluar tina fakta, sekalipun teu acan katingali faktana, tapi suatu saat mesti apa yang dibacakan, apa yang dijelaskan dalam Al-Quran pasti sesuai dengan fakta. Karena itu nuduhkeun kana kebenaran Al-Quran. Fa innal Quran mamnuun min tatarrukil khalal ilaihi. Karena Quran itu jelas hak, Quran itu benar, moal bakal Quran kadatangan kacacadan carita-carita anu teu sesuai sinaran fakta. Mesti yang carita tina Al-Quran itu hak, itu laras. Upami teu acan kajadian pasti bakal terjadi. Seperti ayat wa nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka. Ayat ketika turun ayat tersebut bahwa jasad Raja Fir'aun itu ku Allah bakal diselamatkan, litakuna ayatan liman khalfaka, bikin tanda, bikin peringatan bagi orang-orang yang setelah Raja Fir'aun. Ketika turun ayat itu Fir'aun teu acan ngampang, teu acan katimu di Laut Merah. Sampai dia mahasiswa di Perancis ketika mereka mengadakan penelitian, ternyata mereka menemukan satu jasad. Begitu diangkat diteliti ternyata itu jasad Fir'aun. Maka terbukti kebenaran Al-Quran. Bahkan ketika orang-orang Jepang, orang-orang Cina jadi astronot ke angkasa,
kari-kari ngadenge suara-suara pintrang anu putra tetro ternyata dina Al-Quran tiba lagi terus dinyatakan